Kejadian viral di media sosial, menabung uang di dalam celengan, seorang wanita asal Lampung mengaku kehilangan uang secara misterius. Uang yang hilang dari dalam celengan tersebut bahkan mencapai besaran Rp560.000. Kisah wanita yang kehilangan uang secara misterius di dalam celengan tersebut viral di TikTok usai diunggah melalui akun pribadinya @baolshopuhui, Senin, tanggal 27 November tahun 2023. Dalam unggahannya, wanita tersebut memperlihatkan sejumlah uang yang baru saja dikeluarkannya dari dalam celengan. Rupanya wanita tersebut menaruh curiga usai sang ayahnya mengaku mendengar bunyi aneh dari dalam celengan. Benar saja, setelah dibongkar dan dihitung kembali, wanita tersebut kehilangan uang lebih dari Rp500.000. Memang di bagian depan celengan wanita tersebut terlihat menuliskan jumlah besaran uang setiap kali menabung. Tampak uang yang dikeluarkan dari dalam tabungan tersebut berbentuk kertas dengan pecahan berupa Rp2.000, Rp5.000, Rp10.000, Rp50.000, hingga Rp100.000 yang jumlahnya diperkirakan mencapai jutaan rupiah. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.